Il fut empereur du monde, et pourtant, le vent du large fut son dernier trône. Sainte-Hélène. Une île perdue dans l'océan, un tombeau vivant pour celui qui avait fait trembler les rois. Là où jadis rugissaient les canons, il n'y avait plus que le bruit des vagues. Napoléon, le maître du tonnerre, n'entendait plus que le murmure du vent et de ses souvenirs. Il se promenait chaque soir, lentement, observant l'horizon. Le ciel se teintait de rouge, comme autrefois les champs de bataille. Mais ici, l'aigle ne volait plus. Une petite maison, humide, isolée. Voilà tout ce qui restait de son empire. Entre ses murs, il dictait encore ses mémoires, comme un roi écrivant sa propre légende. Les officiers anglais le regardaient avec méfiance. Il voyait un prisonnier. Mais dans son regard, il devinait toujours l'empereur. Ses nuits étaient pleines de lettres jamais envoyées. Il revoyait Joséphine, son rire, ses yeux, sa trahison douce. L'amour, comme la gloire, s'était éteint. La fièvre montait. Son corps le trahissait, comme jadis les nations. Mais son esprit, lui, restait debout. Toujours empereur dans ses pensées. Chaque page écrite à Sainte-Hélène n'était pas une plainte, mais un testament. Il écrivait pour survivre, pour que la postérité se souvienne de son feu. Le vent portait parfois une chanson lointaine, celle de la France qu'il ne reverrait jamais. Ses yeux suivaient les nuages, espérant y lire le mot « victoire ». Il parlait au jardinier comme à un soldat. Plante droit, creuse profond, c'est ainsi qu'on gagne une bataille. Même la terre l'écoutait. Parfois, la nuit, il se revoyait à Austerlitz. Le soleil, les cris, la gloire. Puis le réveil brutal. La mer, la pluie, et le néant. Ils m'ont pris mes armées, pas mon âme. Ces mots, il les répétait à Hudson Lowe, son geôlier. Même enchaîné, il commandait encore. Sur la table, des portraits, Joséphine, Marie-Louise, le roi de Rome. 3 visages, 3 blessures. Il parlait à chacun, comme à des fantômes fidèles. Un soir, il crut voir Paris dans un nuage. Ils m'ont envoyé ici pour m'oublier, mais on n'oublie pas un empire. Un sourire, puis un silence. Le pain sec, le vin amer, mais il leva son verre, à la France. Et dans ce geste, il y avait plus de grandeur que dans 1000 couronnes. Il laissa tout à son fils, sauf sa gloire, car la gloire ne se lègue pas. Elle se gagne, ou elle meurt avec son porteur. Le 5 mai 1821. Le ciel pleurait, la mer se calmait. Napoléon ferma les yeux. France, fut son dernier mot. Quand la nouvelle arriva, les rois se turent. L'aigle était mort, mais son ombre couvrait toujours leur trône. Des années plus tard, son corps revint à Paris. La Seine salua son empereur. Le peuple pleura. L'histoire, elle, se leva. Dans la pierre dorée, il repose enfin. L'aigle dort, mais ses ailes battent encore dans chaque cœur français. Il a perdu un empire, mais gagné une légende. Les hommes passent. Le mythe, lui, ne meurt jamais. Chaque siècle le rappelle. Dans la brume, sur les Champs-Élysées, on croit encore voir sa silhouette, cap au vent. Sainte-Hélène n'était pas une prison, mais un miroir. Dans ce néant, il trouva la seule chose qu'on ne lui avait jamais prise, lui-même. Et peut-être, son dernier empire n'était pas la France, ni l'Europe, mais le cœur de ceux qui se souviennent encore de son nom, Napoléon. Si cette histoire t'a touché, abonne-toi, car le feu de l'histoire ne doit jamais s'éteindre. Épée croisée partage cette légende, et que l'ombre de l'aigle vive encore.